Hai jotono no, bishes kore chini media bondhu, reporters, tini 13 tarik September 2025, Agartala Press Club o IPFT ni Central Executive Committee ni kaisa guruttopurno meeting wngkha. O meeting o muloto duita bisoi no twi alochona wngkha. Kaisa hwnkhe je thangnai 23 tarik August chini Tipraland dabi divos, Tipraland statehood demand day, abono twiwi je review khlaijak kha chwng, bini chini je khoros potro theke suru khlaiwi ei program ni pore bobo hai impact khlai tong rajyo o, hwnkhe bibhinno division o bobo hai impact khlai tong, bebak no twiwi chwng obono review khlaikha. Hwnkhe dui number hwnkhe bortoman ni tabuk je 23 tarik August ni chini program ni pore koyekdin ni bisingo je Amra Bangali tai Tipra Motha Party ni bisingo bibhinno dhoroner je ekta kok, je kok salai tongmani, bishes kore Amra Bangali ni bising je dress thubui lathi twiwi kaisa je misil rok khlai laikha, kwbangma dhoroner sampradayik ekta slogan rok borok tisa laikha. Abo ki legal na illegal? Ei sob matter ni onek kichu chinta bhabna khlaina dorkar. Ta kintu chwng ekta sorik dol sorkarni. Ai hisabe chwng Amra Bangali bai bo kok sana thangla, Mothani bai bo chwng kok sana thangla, chwng sorasori sorkarno chwng kok sanai je borokni o je duita je boyanni bisingo je uttopto ekta poristiti wngwi Tripura rajyoni shanti shrinkhola da derai thangno, tong kwchang tongmung da derano, aboni bwkhak jate rajyo sorkar nojor rina wngthun, a kokno twiwi chwng mukhyamantri bai malaiwi chwng IPFT ni torof theke kaisa chithi swinani, abo kaisa siddhanto nakha, jahate oroni ain shrinkhola jate thik thak tongthun. Muloto o duitano twino chwng tini siddhanto najakha.